Ini saya akan memijat anak saya yang kena batuk asma pakai minyak tawon dan juga minyak kayu putih. Kita taruh minyak kayu putih di belakang badan, kemudian tambahkan minyak tawon. Kita pijat searah tulang, garis-garis tulang belakang. Pijat di bagian tulang belikat ini searah tulang. Kalau misalnya ada kita kerasa kayak ada batu-batunya, itu kita coba tekan-tekan, itu yang menyebabkan asma. Ini sebelah sini nggak ada, ini kayaknya tadi sudah dipijat. Yang sebelah sini ini yang masih ada. Jangan terbaguling di Indonesia lah. Ini coba ini pijat, enak Ica, tidak sakit. Pijatannya padahal ini pijatannya udah kuat ini. Coba saya ini yang merah-merah ini ada urat yang kemudian coba nak. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Kita doanya cuma sholawat Nabi. Lanjut. Ini pijatan. Kita doanya cuma sholawat Nabi. Lanjut. Ini pijatan. Sudah. Lagi menijit anak kecil yang sedang batuk-batuk. Terus mati ulang dulu.